puare ki ahan bu oina khoi rangi wasak loba sida virtual da nemcha kip kendi logre adubu makata na khoi gi irang se kuina chahi ani makai mayok naraba matungda ahan bu oina khoi gi state asida kukijo MLA singi maraktagi LM khauti amasung ngarsulang sanate na imphal da thungla kiba sina maram orago za lakchaning wo famdi ozana supan bada dum yawbirabani adubu amuka hanna lakchaning bada mabani na ekhoi imphal da khongdara basina maram oraga buffer zone leitaba aduga free movement se ekhoi na adum makata na expect toba yara browser gi oibo from the kari thambini kaino ne ekhoi na khobak se ani punna khudraga di haude makhon thokde khobak khu je clapping je haina leidna ko ngarang si nam na khu yani kaina haibi pot torpo male maram de ekhoi Cookie have a fruit kangup sigi tolok kangu sing cookie my cum upon another cookie the sing Germany have a cookie sing they have a kangu sings now tolok the movement of the any freely any part of Manipuri any kasin koya set pay have a gi port amaka ugi aduga I koi mite community particularly at the yaude sees na set pabantam buffer zone I was still losing to exit or lady have a pot item janinge one of the equinox chat pokot payade nahani koi angang makaching kuno the later bugi matangdo ekoi michamni adu jam tamthina happy gre ado video sing viral ori adu makhoi yo elected lakpada mamang irang khangawdana 2023 gi me ahum da hobi matam da di swai da taba mayam se mana paite ni gang te ni simte ni adu ni kom ni adu ni khangda mayam ma khangda da bukta da khut thana dana tawdana even elected folk da koi gi balte folk da adu yaw ki bra rim skill taw gi do na kaning jangi ayu ji ko muzakil bate se aduna almain tawga leina gi pot loi chena gi pot mayam do thengnaraga su ekoi mitei di nga ki bang chaw dak lepa adu ga da seng na harage bom ja se yam thu ba pot ta oina harage su ekoi achumba integrity gi territorial integrity gi apun mai saktam kai biaro have the pamjabagi pot taw ka tani aduga makhoi gi na dum secheng sang na adum militants terrorize action sidum leptana makhoi kharana chathaba pot gi mayek seng mane maramdi unnecessary grow village da ekoi gi sandel da ekoi gi hengalakli ba adagi da seng na kangpopi de hengalai ba adagi sasampur de hengalakli ba madugi mayam sing ekoi na ngasi puthoga thami ba data da 226 296 hengale 265 hengale 505 hengale 560 hengale sasampur da kangpopi na 500 ka something hengale kain tawriba pot mayam sing sina mayek sengale maram de ekoi sinanga ekoi gi yumnak sagai laiba mayam sina masina kaino amom community amom oirapagi phibam da furu kang oirapagi phibam da ngasi makhoi torko potuna ngasi thokpani aduna sigi pot mayam sing se ekoi na sum naina raganda taseng na haraga di ekoi gi mite furu ki ona de ngasi sudum buffer zone se laite na haiba taraga su aseng oda dum lairi haiba tai go ji koi changubuda any micham bau khale ekoi MLA amata MP bok changba ya handana chimi se chang yandana mayam ama thamba laibu do ji anobo sim se sang ba yan gadru ya halo dru have question no ji lai adana masidi koina unused na thamiba armed forces ekoi central paramilitary forces 70,000 plus in laiba state forces 40,000 in laiba sing ji season raganda ekoi da sengna han changba ya da lai mayam sing se sigi chief minister na lead toroga han ma oidringai de jo hauna koki khunda changba hogi ba ngam gi bu nupa mani adana ma na changna ba hona ba aruga changhan ba aruga mayam sing se namfu da ekoi lo na ekoi piri ba khudimak si lo gi matungina masi thabak tawba utpa mathau tai natraga di ekoi still hojik si buffer zone lairaga dum ekoi si awa pham da taraga lemina ba dum laikini adana ting tokpa thongna fa ba aruga ekoi na tasengna ekoi si miyang gi mihut ni haiba tariti constitutional government ama lehanna ba hona ba da ekoi tasengna makoi gi constitutional duties as a member of Manipur Assembly the unna hona ba da ngasai gi pot sing thabak mayam sing do koi gi peace restore tawna ba development gi aduga mutual position si phangna bai damak dai koi yamna clear stable aduga principal leadership madugi keno ama oiba mathau tai haiba potu utpa mathau tai new government na hana ai shmain thamjani hoi thakachriyo ja